Pagi bro. Sekarang masih jam 6 lewat 15. Saya sudah di pinggir pantai lagi mau casting. Coba-coba lagi. Kemarin sore cuma dapat 2 ekor, tapi saya mencoba lagi di sini. Oke, di sana sudah ada Om Diman sama Om Denny. Mereka sudah dari tadi sini. Dan air kondisinya sangat bagus, ini lagi surut. Tapi seperti biasa ombaknya di sini memang selalu begini besar. Oke bro, saya mencoba dulu. Tetap stay, tetap online bersama saya. Strike nih dia. Strike nih dia. Apa itu, kerapu? Strike om. Kerapu ini. Kerapu. Lumayan besar Ji. Ada ke tempat. Kerapu bro. Hei, lumayan. Wah, ada deh jauhnya mi juga puh. Strike lagi dia. Lepas. Ini resikonya bro kalau nggak bawa tempat seperti ini. Ini saya akan bawa pulang untuk sarapan di rumah. Lumayan lah. Tadi saya janji sama orang rumah mau bawa ikan. Moncel. Strike lagi bro. Kerapu ini. Lumayan size-nya kayaknya nih. Strike boy. Nice. Wih. Wih, iya. Mantap.
Asik. Dapat lagi, bro. Lumayan ukurannya. Hihi. Sik. Mantap, mantap, mantap. Mainkan. Bisa no strike juga, bro. Asik. Besar sekali kerapunya. Lumayan ini. Aduh, ya. Kerapu ini. Tidak, buka ada ekor kuning ini. Wah, ada banyak sekali ekor. Asik. Hei. Hei, mantap, bro. Kuning. Strike kecil. Kecil. Ya. Kena matanya. Aduh, kena matanya, bro. Oke, kita rilis. Tidak apa-apa ini. Masih bisa hidup.
Ngeri juga itu anu pak. Ini satu yang besar. Tadi piranti yang di mana? Awas itu di belakang. Hah? Iya, astaga. Anu tahu? Apa? Filter. Ah, juga yang begini 70. Begini. Anda itu sama-sama 50. Oh, 50 ini. 120 inilah. Salon? Kendari itu. Kesaluan juga. Sana itu. Kita tadi baca tadi. Ini. Tapi pegang insangnya kah? Mana Orang pas sebentar ngamuk? tajamnya pak. Udah mengamuk. Mana kau pegang? Gantung. Ini apa sekarang? Man of the match. End of the match. Oke bro. Tadi kita casting sekitar 1,5 jam. Ah ini duet maut ini. Spotnya di sana lumayan bagus. Hasil Mantap, bro. lumayan. Sekitaran 10 ekor yang kita bawa pulang karena lumayan size-nya. Selebihnya kita rilis. Oke bro, sampai jumpa besok atau sebentar sore, siapa tahu mau main lagi. Sip bro. Sip. Mantap. Mantap. Salam Angler Online.